8:30 mniej więcej. Temperatura w tym momencie już jakieś 50 stopni w cieniu, także przewiduję dzisiaj masakrę. Proszę Państwa, dzisiaj jest unboxing z kolei 3592. Czy jest coś wygrane? Nic, ale ja się nie poddaję. 120 stopni mi już bije do ciuli. A Ci, Dawid? Mi trochę bardziej. Dziennik pokładowy numer 1, jadymy już 10 minut. Dawid już dostał do ciulca. Dostał się? Chcesz coś ciekawego przekazać? Nie. Ja też nie. Melduję, że my dojechali do Krakowa. Co nie, Dawid? Pokaż lepiej, co ludzie robią. W Krakowie jest tak ochica, że już ludzi zaczęli polewać wodą. Się ostopią. Bo się palą. Ładny ten. To jest teatr. Bardzo ładnie. Nie, Dawid? To jest teatr, a ja jestem aktorem w tym małym teatrze życia. Idziemy! Dawid nawiguje, Prosto. czyli że zaraz się stracimy. Za 300 metrów w prawo, a następnie nie wiem, gdzie będę. Trochę my się stracili, ale dupią dziążki z kartkami to chyba do Rezygiusza. To trofimy. Dobry trop. Nie zastanów. Szybko, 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 szybko! Rozdają za darmo jedzenie. Kim jesteś, szamanie? Same, a nie wypłacę. No tu się odpierdala. Proszę Państwa, i w zasadzie wszystko, co ja chciałem widzieć, to już chyba widziałem i tak, no, tak średnio, Dawidzie, nie? Proszę Państwa, była tutaj jedyna okazja kupić limitowaną Coca-Colę z mojej serii. O, patrzcie, Dawid pisze O. jak dziecko z podstawówki. To jest tajna kwatera youtuberów. Proszę Państwa, drogą zupełnego przypadku zdarzyło się... widzę. No, To ciekawe. zdarzyło się tak, że spotkałem słynnego youtubera z Polski z Zarzeki. I teraz na pewno każdy z widzów mojego kanału chciałby zadać takie pytanie. Także Kamilu, jak to jest być gorolem? To wszystko tłumaczy, dzięki. Szybko z Krakowa przejechaliśmy do Czarnobyla. Nawet zgadzałoby się temperaturowo, bo jest jakieś, no tak, z 60 w cieniu. Ale nie sobie. Bardzo ładne są dekle od gulików w Krakowie. Proszę. No i tak. Skończyliśmy taksę generalnie. To nie była najlepsza podróż na świecie. Jakbym miał wybór jeszcze raz tam jechać albo nie jechać, To drugie raczej. to raczej to drugie. A Ty, Dawidzie? To drugie. No i tym romantycznym widokiem bocznicy kolejowej z Bytomia tyle.